Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah ala ni'matil Islam wa taufiqihi wa kafa biha min ni'mah. Wa usolli wa usallimu ala nabi rahmah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-mab'usi rahmatan lil alamin kafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para kiai, para habaib sehadir sareng badan kaula keluarga besar Pondok Pesantren Ginggung, Badanon Hasan Malik, Badanon Muhammad Hasan Komaruz Zaman, Muhammad Hasan Maulana, ben selain bedese bujang, bedese pondi raji, bedese setong, bedese lebih. Wah, ini kau beda Muhammad Hasan Naufal, beda. Oh, beda ya? Iya tadi. Para hadirin hadirat, nahdin nahdiyat, muslimin muslimat sepedan kaula muljaaki, juga para santreh ben alumnus pesantren Ginggung ben dari pesantren selain sehadir. Alhamdulillah kalaban kudroh iradah epon Allah, badan kaula ben ajunan malam mangken bisa aguna akibek tok ben omor dalam majlisul khair, majelis kebagusan dalam rangka ngaji kaangkui ngeholen guru badan kaula ben ajunan belina Allah al-arif billah Kiai Muhammad Hasan bin Syamsuddin bin Qaiduddin ben samada jena para pendahulu pesantren Zainul Hasan Genggong juga bengeseponah badan kaula ben ajunan samada jena. Lahumul Fatihah. Moga-moga badan kaula ben ajunan sehadir malam mangken niat ngakhole ben dina Allah leman dari majelis kak dinto posak kelaben barokah ben manfaat dalam kehidupan dunia langkong laku ya juna Allah. Moga-moga badan kaula ben ajunan ejawaki dari musibah, dari bala, dari penyakit kelaban perlindungna Allah oleh syafaat Rasulillah ben barokana para aulia, amin ya rabbal alamin. Kula singkat bisaos non tak oleh lemalem karena pacien situasi tak pati aman. Beni tak aman karena perang ngabi orang, tapi moso tak padeng. Semangken ki tak lepas dari bala haropa penyakit menular. Moga-moga sedaya lindungi bi Allah, amin ya rabbal alamin. Badan kaula ben ajunan hadir malam mangken
toreh tata niyatah supaya posa barokah ben manfaatah. Pertama kaangkui mengenang mengingat ben amul jaaki kebula-kebulana Allah sesoleh, terutama sohibul hol si aropa aki belina Allah Kiai Muhammad Hasan Ginggung. Orang soleh belum tentu beli, tapi beli pasti soleh atau soleha. Mengingat ben mengenang orang-orang beli nikah sesuai kelaban syariat sebektah sareng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaula ben ajunan mon asolat bisaos asolat nikah pasti samping adua dek ke Kanjeng Nabi ben keluargana juga kaangkui kebule-kebulena Allah sesoleh. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Kaula ben ajunan adua aki kebule-kebulena Allah sesoleh. Kaula ben ajunan mon ngekholen tentok le pone becai tahlil zikir tahlil napa boleh tambah kelawan selawat le insyaallah Rasulullah Rabu ke majelis nikah. Meladri nikah para tretan mengingat orang-orang soleh nikah ajarna Rasulullah. Bahkan nang Al-Quran tak sekuni sorat-sorat Al-Quran nikah sing ngangkui asmana belina Allah. Ngakali non ki kadia nang surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi nikah banyak nyeritaaki beli-belina Allah. Beda ashabul kahfi wali 7 serangkai seterdep pendenan abi 300 tahun terdep jaga buto akhirnya bisa jadi buto. Mon orang kan tuh di sana apa sih alas nyor ki mon alas nyor jak kotu atusan tahun para cerita oleh sebulan pun tak ketemu wujud tuh para cerita. Lah surah Al-Kahfi ini kan nyeritaki walina Allah sing ngenengin setong gua sing ke surat nyamai Al-Kahfi. Surah Kahfi juga nyeritaki Zulkarnain. Zulkarnain nika sebekal aperangah amosobi kaum nyamana Ya'jud Ma'jud sebekal nyerangan Nabi Isa laku para cerita. Nika Zulkarnain nika benih nabi orang soleh para cerita walina Allah. Ngagali non ki beda Nabi Khidir aksarul ulama ada buaki Nabi Khidir nika nabi sampai semangken ki beda perhatian ki beda suargana ngakeli non ki jaipon ulama Nabi Khidir nika pernah nang pinggir tase juga pinggir sungai pula oleh doa dari Gusdur bacaan montero ketemu Nabi Khidir tapi kau tuh ingat Gusdur gelu Ki Abdurrahman Wahid bani Abdurrahman Lasomor para cerita. Jadi Nabi Khidir memang lakar aksarul ulama adabu Nabi. Nabi Khidir nikah ummatan Nabiullah Ibrahim alaihi salam para teretan para hadirin hadirat sekalian. Tapi juga beda ulama sing ngocaki Nabi Khidir nikah nabi sampai semangkin beda sekak dima beda 4 nabi sing ngantos semangkin beda swargana
taepon dut ron sareng Allah. Samping Nabi Khidir, bade Nabi Ilyas, bade Nabi Idris, sugan Nabiullah Isa alaihi salam. Nika para tretan juga monorok dawuna ulama jak Nabi Khidir nika beli berarti nyeretaki beli juga. Bada surah Maryam nika puna Nabiullah Isa alaihi salam nika beli bini. Kali non ki beli bini. Demelana tak heran para tretan lamun edo buaki jak yen nerangaki ceritana para wali, mengenang para wali terus masuk ngehole para beli nikah lakar syariat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mahun tahun kiai ngeholen kan tahunan para tretan apa beda dalil beda jak kebeter. Mon kiai NU ni kan lengkap para cerita. Setong riwayat Imam Baihaqi karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti kuburus syuhada inda ra'sil haul. Jaien Rasulullah nika ngerabuin ke makbaronah para sahabat sesobung omor dalam membela agama Allah setahun sekalian indarosil haul. Fayaqulu assalamu alaikum tibtum bima sabartum. Laju anu napa Rasulullah ziarah ben taun dak ke makam para syuhada adu aaki. Rasulullah adabu keselamatan kang kuidi kesekabina dika ontong karena kesabarna dika kabina bentika bede tempat si paling bagus. Ngagali non ki. Jadi baaben kakanto ni kesunnah Rasul. Lampan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luqman, surah Luqman. Luqman nika juga belina Allah beninya mana nabi. Nika bade sing ngocake Kiai Luqman nika budak berarti. Tapi bade sing ada buaki jaien Kiai Luqman nika ahlil hikmah ulama samping ulama beli berarti. Ben beliau nika Al-Qur'an bahkan sareng Allah cerita aki buaki kati penapa sahabat Luqman nika memberi ilmu manfaat ben ilmu hikmah dek ke putra-putrana terutama putrana seseriang si anya Mataran. Nah gali non ki oneng setong bektoh sahabat Luqman nika ngajak putrana lenjelenan nika penting para tretan kangkui epodut hikmah terutama dalam bergaul sarang masyarakat. Sahabat Luqman ngajak putrana lenjelenan ngibeh kendaraan himar. Ben bedesi ada buaki sahabat Luqman nika dari Sudan. Jadi prabe nika kolek jeleng pendek. Tapi para tretan alim luar biasa menguasai ilmu hikmah sehingga ceritaaki sarang Allah nang Al-Qur'an. Jaipun Kiai Luqman ada bu keputran anak majuna lenjelenan di sengkok numpak himar nikah keledai bahasa Madura apa kipon keledai gini kipon himar ale jeren para tretan beben jeren laju caipon ke Luqman be enak senompak kok senonton engkok nak senompak be nonton ya caipon ke Luqman niat abdi pelajaran keputran tentona juga ke kaula ben ajunan ampon jalan senompak Kiai Luqman senonton putrana lebet ya den orang rasane tak pelak
bapak tak pelak. Masa aben numpak hemar anak suruh nonton cek tega tak gena bapak tak gena ni ka omong nah kinon ki perang sarang ke Lukman nak ngeding nak engki apa jana tak gena bapak tak gena numpak ngalahnya mana TV anak suruh nonton ialah nak ben se numpak kok se nonton cek pun ke Lukman ampon potrana numpak ke Lukman se nonton debat ya ada noreng boleh rasane boleh anak drekak man nyaman numpak TV bapak suruh nonton mun sang anak pecek bingung cai pon gitu nika omong nah berarti katanya boleh ke Lukman nah apa jana anak tak pelak cai kula drekak cai mon abah karena kula numpak ajunan si nonton omon deh kedua ini marah noben si ngelesen kok agon jangan tompak kedua lebet ya ada orang lain boleh rasa ni boleh pak bihana padek tegeun cek hemar koros kedua itu berarti kali non ki para hadirin hadirat sekalian sampurnya sebenarnya tanyaki serang ke Lukman apa jana ku lebih ajunan tegeun jangan hemar koros kedua ialah monde ia maje tonton je tompak nak kali nanti para teretan ampon ke Lukman sareng potrana tak tompak hemar tapi tonton ni kedua lebet ya ada orang lain boleh rasane boleh bapak bi anak pada gendeng hemar cek di hemar tak tompak tonton lah pajen gendeng pak bi anak tanya ki sareng apa jana bapak bi anak pada gendeng jana ba polan pada nonton hemar tak tompak mela jeriana bean mon odi cek tergantung ke omong na orang cek teroya lemo orang ada bener nak kali lagi para teretan para ulama ada buaki irdo billahi sohibak watrukin nasa janiba ghalibin nasa kaifa syi'ta tajidhum aqoriba ain bani alif aqoriba irdo billahi sohibab perido Allah Ta'ala si semak keben tetikan jana ben artinya dari kau leben ajunan odi etunya ni kese penting mengikuti syariat agama na Allah syariat sebekta sareng Gusti Kanjeng Nabi semata-mata karena Allah ben noro lambana Gusti Kanjeng Nabi cek sampai napa we troya lemoreng kali non ki karena montroya lemah orang tak bisa pas oleh ngaram kapki berarti pasti pada si cermat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika paling bagus nabi ben rasul paling bagus makhluk Allah ki pada si cermat Kanjeng Nabi Muhammad nika napa boleh lah Muhammad lah somor kali non ki para tretan ada bendera orang monorot kekarep na orang saya penting dari pokok engkau tak melanggar syariat engkau tak melanggar ajarna agama bismillah orang ngerasan apa torot dibudinkan sangkadibi tapi montroya lemah orang kita teti orang berarti tergantung ke omong na orang teroya lemah orang percuma manusia nikah ngalem cuma hitungan detik ben menit pun bagus baik kebagusan Pak Abid coba sekejap elang kebagusan ini kemon manusia tapi mon Allah si seneng si puto beni ajunan ke manusia si puto ke ajunan beni kun bakto bede swarga na berarti sampai sobung ngobung eke ngae biar kadia ke sepo ke Muhammad Hasan, ke Hasan Saiful Rijal, ben selain orang-orang soleh para belina Allah
almarhumah Nyai Hajah Imami Hafsawati ben selai ngakeli non ki anapa karena protangan dek kena sehata dek kebulengna benda ka akhlak ka kau leben ajunan mon ngaji ke Hasan Sefurija atau ajunan sepo-sepo ngaji ke Muhammad Hasan pola bedese nyapo benekun ngaji ilmu tapi ngaji lakoh boleh amalian bisa etero jadi kenang bahkan sahabat kerong baratretan toro merengakina nasihat tak sobung lain kaangkui oleh manfaat beliau melan kau leben ajungan mengenang beliau supaya apa iako santren non karena setong hadis dari sahabat Utsman bin Affan riwayat Ibnu Majah yasfa'ul yaumal kiamati salah satun laku etina kiamat beda telok golongan sebisa beri syafaat serabatan al-anbiya para nabi abri syafaat ke umat summal ulama para ulama orang-orang seandi ilmu orang-orang semulang ngakeli non ki abri syafaat ke murid-murid summa syuhada orang-orang semate syahid abri syafaat ke keluarga ula sekut acerita hubungan murid bi guru ni ketak pege kun edunya non ngantos ke akhirat kor nyambung ilmu na amul jaaki guruna ben ilmu na guruna mon are Sabtu neka anak main dek kesuargana orang sepona nagali non ki minggu orang sepona males kesuargana anak korde pada masuk suarga lu non ki terus are Senin neka murid entar kesuargana guruna kor nyampu jadi baabeen nika mon yako santri bege sepo lakuna laku takuna sampai laku tina kiamat baaben ki entar ka suara kena ke sepo no mi salah baaben beda jannatu aden ke sepo jannatu firdaus swarga paling bagus paling mapan paling tinggi baaben beda harapan tau rasana masuk ke swarga firdaus stop di malaikat bah damaben antara ke sepo oh iya terus ya kali non ki karena antara ke guru nah para tretan jadi mon Sabtu nika anak ke orang sepo minggu orang sepo ke anak Senin murid ke guru nah Selasa guru antara ke suargana murid tak Rebu nap umat dek ke suargana nabi-nabi nah kali non ki para tretan Kemis nabi entar ke suargana umat tak Jumat harang sarang pangki ngadep deka Allah subhanahu wa ta'ala jadi hubungan murid bi guru ni tak peke non tak peke punten terus ketiban apa kan kesepo ngakungi guru kia abdina bapak ngakungi bapak kia kan tak ketemu kia bapak kula ke suara kena bapak kula ke suara kena bapak tak salbu kia bocah ender ke bocah ender nika suarga alam akhirat kali non ki tak oleh madai ngangkui akal tapi ngangkui iman para tretan para hadirin hadirat sekalian karena napa karena tak bisa jangkau kelaben akal napa boleh ilmu pengetahuan seka andi wi manusia nika kun ibri ilmu sekuni sarang Allah wa ma utitum minal ilmi illa qalila jadi urusan akhirat beni wilayana akal wilayana iman para tretan para hadirin hadirat sekalian tak bisa tabeng kelaben nalar akal
ben tak bisa jangkau kelaben ilmu pengetahuan. Cek kotu urusan akhirat. Pon pula ngalak con. Ajunan oning handphone. Mau tahu kape handphone. Nah kali non ki HP alat telekomunikasi khusus kangkui komunikasi sebentuk kini bede tanang biasa. Nah kali non ki bede sekini bede sek semua kini bede serajo. Mon dah ada mon serajo tambah larang. Semakin seraja jadul para cerita. Mon Android lebih sentek potong. Nah kali nanti pon lambe hitung 40 tahun yang lalu mungkin berdisi nyapok nih mon penakan kula ke apa ke Hasan Malik bende alen kita nyapok ngarang itu ngaki pon 40 tahun sit pongkor ki mon nelpon ngakui napa ngakui kabel yang kina bunten ngakui kabel pas mon ngebele poter kotu nyambung ke kantor telepon gelu tak bisa langsung engki napa bunten semangke beda HP ada kabel mon motor ngebel kare mece buru 40 tahun situ pongkor tak dedunya saumpama 40 tahun situ pongkor kula omong bakal bodoh telepon tak usah tabel bisa nyambung teka ke luar negeri oh gila angak deh ini kan mon tak begua benekun suara bi diagram mah keluar mungkin apa bunten bi gambar bisa keluar coba lambe 40 tahun si tepongkor ngocak laku bekal bodoh telepon gambar keluar si nelpon oh macik kok napa ide iya mar paling din ya mon tak iku apa semakin tak aneh boleh buru 40 tahun si tepongkor pada neng itunya nah boleh neng akhirat malah ainun roat wala udunun samiat wala khotoro ala qalbi wasya. Nah ke dapade alam dunya pikiran bisa tak nototen kan. Kula lambe mon monduk para tretan mon kekurangan PC para tretan kirim surat ke Umi tabe aba ke Umi terutama ke aba tak bengal ta. Umi mi kula sobuk obeng pon sobung ben tak pati sehat antara ke dokter wesel para tretan ngakeli non ki pesen depak kula beres pon para tretan semakin tak repot ngakui si anya mah HP gini ke para tretan kelaban kemajuan teknologi informasi ben komunikasi cek PC bisa kirim ngakui HP mungkin bunten buruh 40 tahun bu dan pada itunya napa boleh suarga tetimon beda keterangan saling asonjo saling amain kesuargana antara guru ben anak bapak ben guru ben murid bapak ben anak napa boleh nabi sareng umat ta cek sang posang urusan akhirat apa jeneng akhirat si penting ben masuk surga seneka para cerita ngagali nanti para hadirin hadirat sekalian samping gini kenon samping gini kan kau leben ajunan tentona nyadarin ada manusia bener aroma sah cek yen abe nikah pon kebenyaan genjere engki nawunten pastek kebenyaan tusah engki nah kau leben ajunan mon adu aaki atabe akerem doa de kebelina Allah nika ketampiasan barokah bida adua bi akirim doa mon adua nika Allahumma firlahu warhamhu wa'afi wa'fu mon akirim doa ni salam maca yasin maca zikir tahlil ben tasbih tahmid genjerna hadiah aki dek ke guru dek ke wali abadi barat. Karena apa? Karena mon wadilana tak butuh ke aben berarti. Kula ben ajunan ngakhile ke sepo, insyaallah ke sepo tak butuh, sebutuh be aben. Karena yakin ke sepo ni ka ben beda nikmat kopur, husnul khotimah. Mon ke sepo bede sek sekopur be aben bede kamma para tereta.
ngagalinon ki para hadirin hadirat sekalian melaneka ontong kau leben ajunan bisa aku naki bekto ben omor ka dalam majlisil khair ngakholeh para belina Allah. Alhamdulillah. Para tretan, para hadirin hadirat sekalian, nika pon pol belu lebih dudepah ngakali nangki tak oleh lemalem soalan nika pon alhamdulillah kula juga matur sekelangkong dek ka sama jena aparat desa aparat keamanan sing mendukung acara nika moga-moga ngibe manfaat ben barokah dek ka masyarakat Lasomor ben sekitar kena are kalana kau leben ajunan ngak ngengaen put nyebut belina Allah nika gelombang kekeramatan beliau insyaallah turun para teritan ngakeli non ki karena napa inda dzikris solihin tanzilur rahmah nika debuna Imam Sufyan Ibnu Uyainah guruna Imam Ahmad bin Hambal ngakeli non ki ada bu inda dzikris solihin tanzilur rahmah are kalana beabeen put nyeput ngak ngengaen orang-orang kebule na Allah sesoleh napa pole wali para tretan maka etot tak rahmat sareng Allah subhanahu wa ta'ala muga-muga serabu malam mangken ngaule rahmat Allah perlindungan Allah pertolongan Allah kelaban syafaat Rasulillah ben barokah para aulia khusus ashabul haul amin ya rabbal alamin. Kira kula cukup muga-muga beda manfaat ben barokah baik kangkui abe beten kaula ben ajunan sama tejana amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat sekalian kula abri doa kangkui nolak balak ki solawat sebiasa paos sarang Hadratil Walid Waliullah ke Hasan Saiful Rijal juga nikah ijazah akid ke putra-putrana langsung ke kula ke Saiful Islam juga ke Abdul Bar selawat lidafil bala bi kula pon sekut baca nikah ben pon ijazah akid ke para santri sebeda ginggung ngereng areng bareng mauski Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tadfa'u biha annat ta'na watta'un ya man amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nika bacah minimal 3 kali ba'da sholat ba'dal maktubat saampona sholat fardu para teritan maus 3 kali menabi muslimat pas kealangan tak penapa maca selawat nika para teritan ki baca niat maca selawat ben niat zikir para teritan para hadirin hadirat sekalian mon gandengaki nabi ijazana fatihana dek ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dek ke Kiai Nawawi Banten Kiai Muhammad Hasan Ginggung Kiai Hasan Saiful Rijal nika ashabul ijazah maos 3 kali selawat lidafil bala muga-muga dadi jodoh kanggo badan kaula ben ajunan amin ya rabbal alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.